Afternoon. Lishonile ilanga, ngicabanga ukuthi niyabona. Afternoon, now is afternoon. Hello Africa. I'm Knowledge in Swaziland or in Siswati, I'm Lwazi. Yeah, eSwatini. Asengicule. Ukhazimula ungcwele. Haleluya, Jesu khazimula ngobungcwele. Uyakhazimula Jesu, khazimula ngobungcwele. Uyakhazimula, ukhazimula ngobungcwele. Noma uyayihamisha nje. Jesu ukhazimula ngobungcwele. Haleluya, ukhazimula ngobungcwele. Umvusele makhelwane, ukhazimula, ukhazimula ngobungcwele. Sithethelelane, ukhazimula ngobungcwele. Uyakhazimula, ukhazimula ngobungcwele. Uyakhazimula, ukhazimula ngobungcwele. Uyakhazimula Jesu, bathandekayo, ukhazimula ngobungcwele. Waphinza phindze lamagama, ukhazimula ngobungcwele. Uyakhazimula Jesu, ukhazimula ngobungcwele. Haleluya, ukhazimula ngobungcwele. Uyakhazimula, ukhazimula ngobungcwele. Ukhazimula ngobungcwele. Uyakhazimula, ukhazimula ngobungcwele. Haleluya, ukhazimula ngobungcwele. Uyakhazimula Jesu, ukhazimula ngobungcwele. Haleluya, ukhazimula ngobungcwele. Jesu uyakhazimula, ukhazimula ngobungcwele. Lokumcuka kwekuthi nawucula unambithe lamagama, utayiva ke le ngoma ukuthi ishaya kanjani. Haleluya. Ya, uma unambitha lamagama solo waphinzelela waphinzelela, noma ngabe le ngoma uyayihamisha, kukhona tintfo letentakalako, kukhona tintfo letidzikako, kukhona indlela le usuke uphethe isikhiya. Uyabona, ikakhulu nawuhlabela ingoma, ungahlabeliswa ukuthi wayiva, awu cha, uthanda ishuni. Nambitha lamagama, uthi Jesu ukhazimula ngobungcwele, Jesu ukhazimula ngobungcwele, Jesu ukhazimula ngobungcwele. Utawuva wena ukuthi ishaye kanjani, noma uyayihamisha le ngoma, noma uyayisounda, noma uyihlabelela phansi, uyabona ke, noma uyajula ngale ngoma, uyabona ke. Jesu ukhazimula ngobungcwele. Haleluya, ukhazimula ngobungcwele. Uyakhazimula, ukhazimula ngobungcwele. Ukhazimula ngobungcwele. Ya, kagogo la, ngithanda phela ukuthi bese ngishutha la, yabona ekhaya phela, mhlawumbe phela ngifuna ukushutha yonke le ndzawo. Kuba nesivumelwano ukuthi uma wenta ividiyo, yabona-ke, usekhaya, uvumelane nebalakhaya ukuthi, yabona-ke, but hhayi kude, inkinga lekhona kusekhaya la, kusekhaya kagogo, endzaweni ngingawuthi kaComntaba, ya, Comntaba. Nawati kaComntaba nje, I'm Lwazi Knowledge Sikhonze, Lwazi Sikhonze, LZSK, ya, lapha ka Facebook ngibhala ukuthi LZ, ngase ke ngiyakukhweshisa, ngishiya sikhala ngathi SK. Leli gama lelo limele ukuthi Lwazi Sikhonze. Ya, I'm in Swaziland, my brothers and sisters. Ya, lokhu ngihlabela njena ngiyacalata phela, ngoba phela ngiphandle phela ukuthi oh, ngicalate, ya, kuthiwa sengicalate. Cha, ngiyabonga kakhulu ukuthi ninginike isithuba. Awubusiseke emakhaya, nihlale ngokuthula.